Bonjour, président. Je les connais pas. Oh là, les bateaux. Ça veut dire quoi? Oh là, les bateaux. Hein. Ah. Ça va, là. Probablement mettre un sous-titre. Prends-le. Voilà les bateaux. Alors, bienvenue à un autre épisode. Welcome to another episode of Beer Show NB. Ben, Beer Show NB de Frontibus, la troisième partie, la third party. Not the second, third party. Avec nos belles petites tuques de Frontibus. Alright. Alright. So, en soir, on va user un petit peu de langage pirate. We're going to use a little bit of language of a pirate talk. Oh. Rivière Renard. Ah, je pensais que c'était une style pirate. Rivière Renard. C'est-tu une style Vraiment, pirate? c'est Rivière au Renard, là, mais Rivière Renard. Arr! Arr! Arr, mimiti. Elle me demande bien comment ça sonnerait un pirate français. Un pirate français. C'est en anglais, c'est Arr, Miss Curvy. Miss Curvy, Arr, welcome to Beer Show. Ah, ok, on va faire ça. Mais tiens, mets Pirate des Caraïbes en français, tu vas savoir que ça sonne un pirate français. Pas fou, le gars. Là, ce soir, on va goûter une bière de Frontibus de la rivière Renard. Le gaspille, horror, horror. Ouch. Ça, c'est pas traduit de français de... J'espère que non. Bon, ici, Bon. je peux lire. Bon. À l'image de l'accent unique des gens Rivière-Renard, la Frontibus Rousse vous sommera grâce à la couleur d'ambre. Ambre. J'ai pas dedans, là. Ses douces saveurs maltées et notes de céréales grillées. Céréales grillées. Ils n'ont pas mis ça sur le barbecue, là. Ses arômes floraux fruités et légèrement épicés offerts par le houblon Willamette. Réveillant le renard en vous. Son boisson va virer en renard. Ici. Qu'on vire en renard, si maintenant que ça va être de la bonne bière. Fais-moi pogner. Ouais, c'est une 4.8. Le IBU, c'est 38. IBU, ça veut dire comme l'intensité de... en l'air. Pas en l'air, en l'air. Sur désaltérant amertume modéré. IBU. Ouais. C'est une série anglaise, English Style Irish. Sorry, excuse-moi. English Style Series. Now, pardon me. Let's go! Let's go. Tu parles trop. Je parle pas trop. Parle trop. C'est une rousse. Oh, une rousse. C'est une rousse. Houblon. On va couler ça. De même. Ouais, pace. Ouais, il y a des pèses. Prends mon iPad. Bon, À brou. à brew. Fais pas ça. Hey. Non, excuse-moi. Sorry. C'est une rousse. Une rousse foncée. Mais c'est bien sûr. Eau, orge maltais, houblon et levure. Ben simple. Just the même. Ben simple. Ain't the même. So it's got water, malt, hops, and yeast. That's it. Je m'attendais à un goût plus fort. C'est une 4.8. Pas que c'est pas une bière forte, non? C'est une bière modérée. T'as pas voulu sortir ça.
Bud Light, c'est pas comme 4.5, me semble. C'est bien plus fort qu'une Bud Light. La light, c'est juste 4%. C'est quoi ce que l'autre? Une rousse. Rousse, brossée de la côte, c'est. La rousse, brossée de la côte. Pas la belle acadienne. Je m'en rappelle plus. Non, c'est bu, le brossée de la côte. Ben vite, saison 4 ou saison 5, là. C'est là où on commence à. On va pas le faire, on va le faire pour vous autres. Commencer à mêler des bières. On fait ça, nous? Ouais, j'ai déjà commencé avec Brosseux de la Côte à Tracadie. J'ai fait la Belle Acadienne avec. C'est que ça va dedans. La Belle Acadienne avec leur Double IPA. Puis il a actually mis ça sur son menu. Boo-Boo's Mix. Je sais, j'ai vu ça. T'avais montré la photo. Ça, c'est perfect. Une Belle Acadienne avec une Double IPA. C'est bon. Mais c'est ça. Mais c'est ça qu'on va faire. C'est des tartes. C'est ça qu'on va faire dans le futur. On va commencer à mêler les bières. Back to the future. Actually, on va commencer à mêler des bières normales, Budweiser, Coors Light, whatever, avec la bière artisanale. On va voir. C'est une bonne rousse. Mais une tracasse. Ouais, c'est d'accord. Rousse à la Elisa Lidl. Qui est brossée de la côte, qui est une rousse. Ben, c'est ça qu'il y a. Si on veut comparer quelque chose à une bière du Nouveau-Brunswick ou Canada, whatever, on a une mur de bière ici. Si vous autres, right now, vous voyez les cannes à côté de votre site. Donc, j'ai quoi? 1, 2, 3, 4 étagères pleines de bouteilles de bière. Oh, je commence à parler bien à Québec. Bière. Bière. Sans commentaire. C'est 100 commentaires. Et pourtant, j'ai pas lavé le plancher encore. Ça sent comme en haut. Ok. Là, moi, en haut, j'ai mis des petits boîtes. Qui sentent comme la levure, là. Non, non. Pas la levure, là. C'est qui parle mal à soir. C'est son dessin. C'est comme j'ai dit, le langage est là, là. Oh, ben là. Non, mais c'est ça qu'il y a, c'est ça. Oui, c'est une rousse, mais pour moi, ça se compare pas à Elisa Lidl. Elisa Lidl est 5%, puis lui, c'est 4,8%. C'est au 0,2% de différence, puis tu fais une grosse affaire avec ça. À chaque fois que vous allez voir roter, là, il va y avoir s'il y en a probablement du monde qui va dire « Oh mon Dieu, ils sont dommage dégueu. » On est deux gars, on est assis dans une cave en train de boire de la bière. Exactement, on est en train de filmer en même temps. Des fois, on est 3, des fois, on est 4. On va garder ça pour un spécial épisode. Pas comme si on va watcher nos manières, là. Ouais, un épisode spécial. On va être toute la gang ici. Plus d'autres personnes. Maudit que ça sonne bien, hein? Une gang de gars, puis plein de bières, d'une cave. Pas de femmes. Anyway. Anyway. Par respect pour nos femmes. Ben, je devrais pas dire ça. J'ai eu Alyssa la pin-up, là. C'est mon show. C'est la pin-up. Non, non. Non, on fait des concours pin-up. Je le sais. Je le sais. J'en niaise. Ouais, ouais. Puis là, anyway. On retourne à Rivière, Renard. Oh, yeah. Bière rousse Red Ale, série anglaise, English Style Series. Bière Rousse, Gaspésienne. 4,8%.
Moi, je pensais que c'était ça ton review. Je me dis, non, hey, t'as pas c'était mauvaise. Ben. Tarte au sucre. Tu veux-tu arrêter avec ton boss culinat? Non, mais faut dire quoi ce qu'on En veut. review Frontibus, on fait pas un agencement de. On fait pas matchmaking entre la bière et Non, mais la faut que tu nourriture. dises Là. ce que tu penses que tu mangeras avec ça. Tarte au sucre au piquant. Quand je bois, je mange pas. Je bois. Non, mais moi, quand moi je mange. Pas moi. Ça, je dis tarte au sucre au piquant. Tarte au sucre piquant. Même Mais tarte au sucre et tarte les piquant. petites tartelettes au piquant. Là. Au piquant. Au piquant. T'as le t'es québécois là, t'es français de phrase. Ah, la petite tartelette au pécan, hein. Petite tartelette au piquant. Cette bière est magnifique. J'aime bien ça. Ah, chiasse. Ok, là, on va commencer chiac, là. Je drinkerai cette bière-là. Je drinkerais cette bière-là. Je drinkerai cette bière-là avec une tarte au sucre au piquant. Je suis pas dans le standing devant l'Inde dans la ditch. Ouais, je vais aller parker mon car à côté de la parking, là. Yep. Ouais. On va rentrer au mall, puis on va acheter des nuggets. Des quoi? Des nuggets. Des nuggets. Anyway. C'était bien ici, la Rousse, la Riviere, Renard, Frontibus. Rousse, je l'aime. Ça n'a pas l'air de la pas fini. Tu es content? Ben oui. Je suis au Je paradis, l'aime. moi. Regarde-moi en face. Je donnerais une note de... Deux heures plus tard. 8. Vraiment? Juste parce que c'est le 4.8. Ça monte de... Elle est bonne. Don't get me wrong. Elle est bonne, j'aime ça. C'est pas qu'on a donné un rating pour diminuer la compagnie Frontibus ou d'autres compagnies en tout. Comme on a dit sur d'autres épisodes, on passe notre temps à dire. Opinion personnelle, that's it. Opinion personnelle. Ah, moi j'y donne. Ouais, d'autres. Je donne un 5.5. 5.5. 5.5. Pas assez fort. Non, moi c'est juste goût général. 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 Général Simon a dit 5.5. On va l'appeler à l'armée. Moi, je suis capitaine Norbert. Parce que... je suis pirate. Ça sonne comme accent russe. Ja. Ja, hey! I give this beer a hope. Oh, les tabacs. Elle se rote. Ça va. Non, elle est bonne. J'aime ça. On dirait que toutes les Frontibus qu'on a essayé so far, elle rentre vraiment bien. Il n'y a pas de goût écœurant, il n'y a pas d'aftertaste. Shit. Non, ouais, c'est de la bière de qualité. Ça, je peux dire, mais c'est juste, moi, personnellement, c'est pas... Qu'est-ce que t'as dit tout à l'heure? Tu moi? Arrête. Bien. That's what she said. Je t'ai dit tout à l'heure, je faisais un autre plate de même, t'es de wow. The wall. De wow. The wall, dehors. En extérieur. Pas en dedans. That's what she Le said. contraire. Anyway, un 8 pour moi, un 5.5 pour lui. Merci d'avoir watché le 3e épisode de Frontibus, la série. Là, ben vite, on s'en vient avec la 4e partie. Et merci d'avoir watché et à la prochaine.